Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 28, 2026, Zarhte ni i kan rel hngami Baibal Deuteronomy a ngan 26 a hme 16 in 19 tiang. Nihin ah hin Bawipa nan Pathian nih hi nawlbia hna le phunglam hna hi tuah awkah nawl aan pek hna. Cucaah nan lungthin vialte le nan ruahnak vialte in ṭha tein nan tuah hna lai. Bawipa kong ah nihin ah amah cu kan Pathian a si i amah lam kha kan zulh i a phungbia le a nawlbia le a phunglam hna kha kan ulh lai i a aw kha kan ngaih lai tiah nan ti cang. Cun Bawipa nih nihin ah nannih kong ah hi bangin a thanh cang: Bia kaan kam cang hna bantukin nannih cu keimah ca hrimhrim i miphun nan si. Cun ka nawlbia vialte kha nan ulh awk a si. Cun ka sermi miphun vialte hna cungah thangṭhatnak le minthannak le upatnak ah kaan chiah hna lai i ka chim cang bangin nannih cu Bawipa nan Pathian caah a thiangmi miphun nan si lai, a ti, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan panga a hme 43 in 48. Nan ral va daw hna u, nan hawi kha va daw hna u law nan ral kha va hua hna u tiah an ti tawn kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin kan ti hna: Nan ral kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua i a ummi nan Pa fale cu nan si lai. Anih nih cun a ṭhami he a ṭhalomi he an cungah a ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he ṭhatlonak a tuahmi he an cungah a ruah kha a surter. Zeicahdah aan dawtu hna lawng nan dawt hna tikah Pathian nih laksawng aan pek hna lai? Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Cun nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin RVA in Pathian bia thazaang a latu RVA chungkhar nan dihlak cungah lunglawmnak tampi he nihin thawngṭha bia kan relmi Matthai a ngan panga a hme 43 in 48 chung i tlanter ka duhmi nan ral kha va daw hna u timi in thazaang la hna u sih. Levitika a ngan 19 a hme 18 chungah nanmah na phunghawi cungah phu na hlam lai lo, na lung chung in huatnak zong na pawi lai lo. Sihmanhsehlaw na innpa cu nangmah na daw bantukin na daw lai, a ti. Phungthlubia a ngan 25 a hme 21 ah na ral kha a rawl a ṭam ahcun ei awk rawl va pe u, a timi kha kan hmuh ṭhan. Cucaah kan biakmi kan Pathian hi minung a kan thleidangtu Pathian a si lo timi kha kan hmuh. Nan ral kha va daw hna u timi cu a fawimi a si lo. Sihmanhsehlaw kan ral kan daw khonak cu Khrih Jesuh zumtu ṭha kan sinak kha kan langhtermi a si. Zultu 12 hna zong an nunzia nih Khrih salṭha sinak kha an langhter. Vancung khua i a ummi nan Pa a tling bantukin nannih zong nan tling ve awk a si. Miṭha he miṭhalo mi he an cungah ni kha a tlangter i ruah a surtermi kan Pathian a si. Mi thleidangtu a si lo, mi huatu a si lo, mi dawtu a si timi kha nihin thawngṭha bia nih a kan chim duhmi a si. Nan ral kha va daw hna u a kan ti tikah minung le in a fawimi cu a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duhmi cu amah Pathian ah pakhat kan sinak le unau kan si dih timi a langhternak a si. Genesis a ngan pakhat a hme 26 ah atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai, a ti. Cucaah minung cu amah Pathian muisam kengmi lawng kan si dih. Korin kuakhannak a ngan paruk a hme 19 in 20 ah a thisen in cawmi kan si dih. Kanmah ta kan si lo, Pathian ta kan si dih. Efesa a ngan pahnih a hme 16 ah vailam cung i a thihnak in Khrih nih an i ralnak kha a hrawh timi kha kan hmuh. Khrih thawngin Khrih ah unau kan si dih cang. Cun ni hmanung bik ni ah zungzal nunnak ro a co hngami lawngte kan si. Cucaah Pathian nih nan ral kha va daw hna u a kan tinak cu a si. Pathian nih minung hi ral tiah a hmumi a um lo. Johan kuakhannak a ngan pahnih a hme pahnih ah sual ngaithiamnak kan sinak cu Khrih thawngin a si i kanmah sualnak lawng si loin mi vialte zong an sualnak kha ngaithiam an si lai a ti. Cucaah Pathian nih minung hi ral tiah a hmumi a um lo. Nihin thawngṭhabia nih a kan chimmi cu na ral kha va daw hna u a kan tinak a si. American Tamara Abraham Lincoln cu Tamara rian ṭuan kho lo ding in pianpheh a simi Edward Stanton nih a phunphun in rian a rak ṭuan. Sihmanhsehlaw mipi nih Abraham Lincoln cu me an pek i Tamara rian a ṭuan. Abraham Lincoln nih amah a rawitu, amah a huatu Edward Stanton cu a ṭunyehmu rian a pe i mipi an khuaruah a har dih. Bia kaa kha an hal. Zeicahtiah nangmah an huatu nanmah an rawitu cu nanmah he rianṭuan ṭi ding le rawl ei ṭi ding in khua na khang an ti. Abraham Lincoln nih American ram ca le mipi caah dawtnak lungthin a ngeimi cu amah lawng hi ka hmu tiah a ti. Abraham Lincoln a thi hnu a thlan ah Aristotle nih ca a ṭialpiak. Kei ka sia ṭhat bik cu hi pa hi a si tiah a ti. Aristotle a sia ṭhat bik cu Abraham Lincoln kha a si. Nan le kei kan sia ṭhat bik cu Jesuh a si. Nihin thawngṭha bia nih a kan chimmi cu nan ral kha va daw hna u tiah a kan fial bantukin mi huatu, mi rawitu si loin mi dawtu, mi zaangfatu kan si khawh nakhnga nihin a bia thiang kan theimi hi nunpi cio u sih. Dawtnak a langhtermi Pathian fanu fapa kan si lai. Nihin RVA a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Kaa lawm. Hi vawlei caan tawi kan nun lio ah a hohmanh khi an duh an tling kho lo. Mi fim hna le mi rum hna zong an duh an tling lo, an hna a ngam lo, an caah nuamhnak a tling kho bal lo. Hi vawlei caan tawi kan nun lio ah ton kan duh lomi ngaihchiatnak kan tong. Sungzatlaknak thil phun zakip kan ton lio caan ah lungdong in kan um. Bawipa kan thil i kan cakhua a mui. Thluachuah na hmumi pakhat hnu pakhat rel tuah. Pathian dawtnak a thu le a san zia tam chin chin in na hmu lai. Bawipa a kan dawtnak fiang tein a hngalmi hna cu. ram chungah buaibainak um lo, thangṭhat hla an sa, an i nuam zungzal. Atu caan ahcun ngandamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Sampar lonak ding hngalh herh tete. Kan sam a par lonak dingah eidin hrial herhmi tampi a um. A tlormi, a thurmi, a thakmi le a khami thil na ei tikah na sam a kheu tharmi tete a fehter i a ṭhatter nakhnga, a um deuh nakhnga, a hang a um deuhmi tirawl pawl kha ei deuh ding a si. Kuak a zumi hna hi an sampar a fawi khun. Kuak a zumi hna nih thingthei tampi, anhringso tampi, aalu, hnuk phunphun, ngasa, sathin, maida in tuahmi tirawl tampi in eipiak a herh fawn. Vitamin B5, B6 le B12 aa telmi hna zong nih sampar lonak caah tampi a bawmh ve i B6 nih minung kan sam muici a hmaan lomi kha a ṭhatter. Vitamin C nih pawngkam thil ruangah a chuakmi pum a hrawk khotu thil kha a kham. Sam roternak sehhmannak zong nih sampar a fawiter ve. Cun hydrogen oxide tam tuk aa telmi sam muici tuahnak hna hi na hrial khawh ahcun sampar chuahnak kha a kham khawh fawn. Sir paleng i a ṭhatnak, ngandamnak caah mitkuh cim tein ih khawhnak le a biapit ning cu ahohmanh nih hngalh ciomi a si. Tutan ah sir paleng i a ṭhatnak kong kan rak langhter lai. Sir paleng kan ih tikah chun nitlak kan thluak thabatnak kha a damter. Kan thluak chungah a ummi hmunthur le rungrul pawl zong a thianh khawh. Minung lawng si loin saram ca zongah a si kho. Sir paleng in a it lengmangmi cu zapathal in a it pengmi nakin an ngan a dam deuh hrimhrim tiah New York khua um Rochester University in hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuh. Ngandamnak caah theihtlei. Hngerhte nih aan seh i a fah tuk a thah i a phin ahcun vur, tikhal, tikik a ṭha. Caan karlak thazaang chaptu caah tiin theihang thlum a chuyi din lengmangmi nih coffee nakin lung ngandamnak tam deuh in a hrawk khawh. Kuak zumi na si ahcun hihi na hngalh a herh. Hneksaknak ṭha tein tuah hnu ah langhtermi hna cu aishaba cikmi darkeu hnih, khachuan ba khat a hawng mehmi, aithiang ba khat na cik lai, coffee muici cini, thanthliang rang peikuar khat, tisa thawl khat, a tuah ningcang. Hi a cunglei hna hi tisa na somi ah hmunkhat ah na thlah hna lai. Mei tein na cawh lai. Zan khat ah chiah. A thaizing ah minute 5 hrawng mei in lumter ṭhan. Nikhat voithum rawl ei hlan ah keu hnih in ding peng. Zingchun zan ih lai ah dinpiak law kuak zuk ruangah pum chung i ṭihnung dat pawl kha fak ngai in a hloh khawh. Kuak saupi a zu cangmi nih thla hnih dan ah a voikhat tal tuah i din ding a si. Kuak a zumi pawl an i phiat khawh lonak a ruang cu nicotine dat ruangah a si. Kuak chung i aa telmi nicotine dat nih hin lungzawtnak, thikai le lephiatnak a chuahpi. Cucaah a tanglei hna hi eipiak hna hmanh. Pankawpi, cauliflower. Pankawpi chungah vitamin B5, B, D timi vitamin tampi aa tel caah a bik in cuap chung i poison le cuap thikhalnak pawl kha a kham khawh. Serthlum theithu reite pawl ei ruangah pum chung i a ummi nicotine dat kha a zorter i a thianter. Cun nicotine dat duhnak halnak zong kha a zorter. Hin nuhnuai ah folic acid le vitamin B9 aa tel caah folic acid nih nicotine dat kha a zorter i a thianter i nicotine dat duhnak zong kha a zorter khawh ve. Aithing, kuakzuk ruangah a chuakmi zawtnak ṭhalo cu aithing nih a thianter khawh. Aithing kha ei piak ahcun nicotine zong kha a zorter i khingrihnak zong a zorter khawh. Kan thi ṭha tein a kal khawhnak ding caah a khamtu poison kha a thianter i kan pum chung i nicotine dat a thiannak dingah aithing hi a ṭha bikmi a si. Kum khat an si tiang nu le hnuk a dingmi ngakchia cu an ngandamnak a ṭha deuh. Chungkhar pawcawmnak ruangah rian le khai a tam i ngakchia kha thlaruk an si in hnukhthlei kan hmang tawn. Cucu ngakchia caah an ngandamnak tampi a derthawmter kha thiamsang hna nih an hmuh. Ramṭha hna ahcun ngakchia kha nu le hnuk nakin cawhnuk le meheh hnuk tu kha dur in an dinh tawn hna. 2011 kum tiangah nu le hnuk a dingmi ngakchia zatuak 81% tiang an karh. Kum khat chung nu le hnuk a dingmi cu an ngandamnak a ṭhat deuh lawng si loin an thazaang zong a ṭhawng deuh i an thluak zong a ṭha deuh tiah thiamsang hna nih an fehter. Pawpi a hmami caah kokek sii-ai in thlopbul ning. Banhla. Banhla nih pawpi phinnak a kham pinah a hmami kha rianrang ngai in a damter khawh caah nikhat ah pum thum tal ei piak lengmang. Khuaitizu. Khuaitizu a ṭhat ning hi cu mizapi nih hngalh a si ko. Pawpi phin le a hmami a hrik kha a thah khawh hna. Nikhat ah darkeu hnih lengmang ding law na paw zong a dam lai i na rawlka zong a thaw fawn lai. Khachuanba. Khachuanba zong nih pawpi hma ding in a chuahpitu zawtnak hrik kha a kham khawh ve caah nifatin ei piak khawh i zuam. A bik in pa nih tampi in ei piak ding a si. Kawpi hlum. Kawpi hlum hang dinnak nih pawpi hma le kan ril kar ah rian a ṭuan i kan pawpi seh zong tha a ṭhawnter. Meheh hnuk. Meheh hnuk kha pawpi phingmi le a hmami nih chuan loin a hring in nifatin dinpiak ding a si. Tidin a ṭhatnak kong. Tidin hi nikhat ah pa nih liter 3 le nu nih 2.2 liter dinpiak a hau tiah hlathlaitu thiamsang hna nih an hmuhmi a si. Tidin a ṭhatnak. Tidin a ṭhatnak cu na pum khing a zaang lai. Hangthlum le hang dangdang nakin ti dinpiak ahcun kam ngandamnak caah siseh, kan pum khing a zaanter i kan hirha a kawhter. Thinlung caah ṭhatnak a chuahpi. Thinlung zawtnak a ngeimi nih ti hi tampi in din ding a si. Nikhat ah ti tampi a dingmi le tlawmte a dingmi cu zatuak 41% in an ngandamnak aa thlau tiah American sibawi thiamsang hna nih an hmuh. Thazaang a ṭhawnter. Tidat baunak nih thazaang a derthawmter. Cucaah ti tampi na dinnak thawngin lungmih, taksa fah le thazaang dernak chungin aan khamh lai. Pawpi tha a ṭhawnter. Nitin kan eidinmi tirawl hna hi kan pawpi nih ṭha tein a rial khawh a hau. Cu a rial khawhnak dingah kan pawpi tha a ṭhawn a hau. Cu kan pawpi tha a ṭhawn khawh dingah ti tampi in kan dinpiak a hau. Ti tampi dinnak nih kan pawpi tha kha a ṭhawnter. Pum a thianhlimter. Ti tampi dinnak thawngin takpum kha a thianhlimter. Ti tampi din tikah pum chung thurhnawmhnak le zawtnak a chuahter khotu hna kha a thianh khawh hna. Cancer zawtnak a zorter. Ti tampi dinnak thawngin pawpi cancer kha zatuak 45% le tutuhlut zunbawm cancer 50% a zorter tiah hlathlainak in an hmuh. Nu nih ngandamnak caah zan ah bawli loin ih a ṭha. Nu pawl ngandamnak caah bawli angki chung nawh i hruk hi a ṭha tuk lo. Chun le tlunlennak tu ahcun i hruk awk a si ko nain zan ih tikah i hruk hrimhrim lo ding a si. A ruang cu ngandamnak caah a ṭha lo tiah hi kong ah kum 15 chung a hlathlaitu French ram thiamsang Jean Denis Rouillon nih a chim. Tleirawl nu tete, hnukbawm ka tete zong bawli hruk an hmang cang. A ngaingai cu vawleipi sining a tlangpi in cuanh tikah bawli hruk hi 1914 kum vawlei ralpi pahnihnak thawk lawng in bawli hruk hi biatak tein kan hmang. Bawli hi aa longmi kan i hruk awk a si. Aa tet tukmi kan i hruk ahcun kan hnuk a ṭhan khawh lo pinah kan hnuk thahri a rengh caah ngandamnak tiang a hnorsuan khawh. Cucaah zan ih lai hrimhrim ahcun bawli hruk loin ih ding a si tiah thiamsang hna nih an fehter. Vawlei chan tawi kan nun lio ah ah hohmanh khi an duh a tling kho lo mi fim hna le mi rum hna zong an duh a tling lo an hna a ngam lo an caah nuamhnak a tling kho bal lo. Hi vawlei caan tawi kan nun chungah harnak le ngaihchiatnak thil phun zakip mi kip nih kan ton ding an si. pakhat hnu pakhat rel tuah. Pathian dawtnak a thu le a san zia tam chin chin in na hmuh lai. Bawipa a kan dawtnak fiangte a hngalmi hna cu an nun ram chungah buaibainak um lo thangṭhat hla an sa an i nuam zungzal. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.